Utshaba, zihlobo zam ke ezithandwa lilizwi likaThixo, ndimbona apha uDavide xa yesima, xa sibhala iBhayibhile, ejonge uGoliyathi, ndimve ekhumbula la mazwi awathethayo esithi, "Noba ndingahamba emfuleni wathunzi lokufa, andisayi koyika lutho, ngoba wena Thixo unam." Sihlobo sam ke esithandazayo, ndimbona uDavide eqhutywa lukholo olunjalo. Sihlobo sam, ukholo lukaDavide lalenzondolo loba liphakamisa uThixo. Sihlobo sam, andindiva maKrestu, cela uyiphinda le nto xa ndithetha. Ukholo lukaDavide lalizondelele qha okokuba aphakame uThixo, aziwe uThixo. Sihlobo sam esithandwa lilizwi likaThixo, yile nto president athi xa ephendula uGoliyathi esithi, "Namhlanje, yabona Goliyathi, yabona namhlanje iintaka zezulu ziza kudla owakho umzimba." Ndimvapha ekugqibeleni esithi, ukuze uThixo, ukuze uSirayeli aziwe uba unoThixo ophilayo. Sihlobo sam, andidiva marhabe, godukani ngoku, godukani marhabe. Ukholo lwethu lumele uba ibe lukholo oluphakamisa ubukhulu bukaThixo, sihlobo sam, ukwenzela uba nabantu abakude abangamaziyo uThixo bambona phaa kuthi, ngoba nguThixo ophilayo. Sihlobo sam ke esithandazayo, mzomhle ngobekekileyo, nabandiva kakuhle, nengcwele ethandwa lilizwi kaThixo, wema kuDavide phambi koGoliyathi. Nelazi mosebala ngoba kwenzeka ntoni? Nelazi bala ngoba kwenzeka ntoni? Mzomhle othandwe ke lilizwi likaThixo, wamcela uThixo uDavide. Uyacelwa, uyacelwa, uyacela uThixo. Xa ujongene nobumnyama, uyacelwa uThixo. Sihlobo sam, xa ujongene noGoliyathi belilizwe, sihlobo sam, uyacelwa uThixo. Sihlobo sam ke esithandazayo, wonke umntu olapha, doesn't matter how old or how young you are, ukhona uGoliyathi ojongene naye, abanye babo besijikajikana nabo kulo nyaka, zihlobo zam ke. Kodwa ndizonikhumbuza ukuthi when your faith prevails, uThixo uyaphakama, uThixo uyaphakama, uThixo uyaphakama. Mthembele uThixo, mthembele uThixo, mthembele uThixo, mthembele uThixo. Sihlobo sam ke esithandazayo, uyabona ke, xa ndinika ke ngoku, ndicela niqaphele le nto. Kudala amaFilisti esemva kwamaIsrayeli, kudala okuphikwathi izibhalo, lelinye ihlanga olu oluhle nje lusemva kwamaSirayeli. Rhamethe ngcwele ethandwa lelizwi likaThixo, ngenxa yesiprofeto nesithembiso sikaThixo, wathi uThixo xa ethetha, wawamisa entabeni, wathi, "Jongani ilizwe apho isibhakabhaka siphelela khona, apho unxweme lolwandle luphelela khona. You will extend your territory." UnguThixo njalo, rhamethe ngcwele. When your faith iphakamisa uThixo, uThixo ngokwakhe will extend your territory. Sihlobo sam, sithi sinabantu belilizwe, noba sivala ngapha, uThixo yena avule ngapha, ngoba simphakamisa uThixo ophilayo. Kwenzeka loo nto kule ncwadi, sihlobo sam ke. Godukani ke, inokholo lunjalo asiphibuyayo amantengcwele ethandwa lilizwi likaThixo. Kudala bekhangela sisizwe, bedala bekhangela isizwe sama-Israyeli, bebona in a nutshell the quality of this nation, into ngumnqa nezingozi, benga-understand noba ngubani na was behind the nation. Sihlobo sam ke esithandazayo, yilumkele into leyo kumntu othandazayo. Sam ke esithandazayo, kwenzeka loo nto, bengazi uba baqamele ngantoni na, ngubani na lo Thixo bamkhonzayo. Sihlobo sam esithandwa lilizwi likaThixo, mzomhle othandwa lilizwi likaThixo, ubona nguMoses lo Thixo kaIsrayeli. Rhamethe ngcwele ethandwa lilizwi likaThixo, ngokuya bakufuneka uba banqumla ulwandle olubomvu, utshaba lusiza. Samva bakhala abantu, ndimva phuma usisi esithi, "Yithani cwaka, uYehova uzalilwe." LikaThixo uthatha uMoses xa ethetha, "Bhekani, jongani ngasemva, niyambona lo Sathana uzayo egameni likaThixo kaSirayeli, angeke niphinde nisibone." Hambani nina loo nto, maKrestu amahle, marhale, hambani nina loo nto, hambani noThixo nomzalo. Zihlobo zanke esithandwa lilizwe likaThixo, mzomhle obekekileyo, yile nto uPawulos xa ebhalela ibandla lalapha eRoma elisindekayo, elibulalekayo, ethatha kukholo lwabo esithi, "Yazini uba nobusathana anganitikita ngoku, nobusathana angathatha abulale amaphupha enu, kodwa yazini le nto, uqheka ulibona usezawutshilwa kuyo iintlungu zalapho nje enizivayo, enizivileyo kulo nyaka. Intlungu is just a temporary inconvenience," utsho uPawulos, utsho uPawulos. Yabona, abanye benu apha, abanye bethu apha, we've got even scars to show ngoba usiqikitile lo nyaka. Abanye bethu sidibene noGoliathi, sihlobo sami esithandazayo. We've got scars to show spiritually and otherwise. We've got scars. Abanye bethu apha kulo nyaka singabhala incwadi yalo nyaka, sihlobo sami esithandazayo. Kodwa ndizothi kuni, when your faith prevails, yabona olu kholo athetha ngalo apha andiniyeka ngokwenene, sigoduka uDavide, olu kholo athetha ngalo lolu luphakamayo, songenasizathu sokuncuma ebomini bakho, songenasizathu esihlekisayo ebomini, kodwa olu kholo athetha ngalo uDavide likholo that prevails kwiimeko ezinjalo. Sihlobo sam, niyamkhumbula na la madoda ayenkoxiwe entolongweni? Ithi iBhayibhile lwenyuka ukholo ngentsimbi ye-12. Sihlobo sam, wehla uThixo ngoba lwaphakama ukholo, uThixo uyehla. Sihlobo sam ke, wasishukumisa isiseko sentolongo ngoba unguThixo, unguThixo, unguThixo. Amane niphethe loo nto, amane niphethe loo nto, amane niphethe. Yaba uThixo is amazing. UThixo akalibali muntu. Nalapho uThixo akho mntu amlibeleyo uThixo, akho mntu ulibeleyo uThixo, akho mntu ulibeleyo uThixo, akekho. I saw an accident this other day xa sigoduka. I saw an accident, msomhle othandazayo. Ikhona idolo phaa ekhaya xa ubheka eMonti, usuka eMdantsane, uhamba ngu-N2, xa ukufutshane uba uzawuvusa koWilsonia, abantu abayaziyo elaa cala, khona idolwana phaa elithi Gweje, liphinde liguqukele nje nje. Hlobo sam, ngalo mhla ndisuka ukhangela igusha, funa uthenga igusha nabana abaninawo bam. Sihlobo sam ke sithandwana, ilizwi likaThixo, xa ndisehla ndiyibone le truck ithwele isanti, isihla igabadula, ndiya ngaseMonti, hambe ngcwele ithandwa lelizwi likaThixo. When faith prevail, God himself prevails. Mzomhle othandwa lelizwi likaThixo, yayibona isandla esi ehamba ngaso le truck kuba ikhona into eza kwenzeka. Mzomhle othandwa lelizwi likaThixo, nayibona uba ayizinzanga nalapha endleleni, kodwa ibheka kweli dolo liyingozi. Mzomhle othandwa lelizwi likaThixo, wasondela lo mfo, walithatha eli dolo. Ulithatha kwakhe eli dolo, yakekela le truck iphethe isanti. Ndaqonda uba kugqityiwe ngoku ngoba isanti inamandla, isanti is very heavy. Ngoba akazoligqiba eli dolo lo mfo xa seyikekele le truck ayiqhubayo. Mzomhle othandwayo lelizwi likaThixo, kodwa into endimangalisileyo yeyokuba ndibona ithe seyiqethuka le truck izawuba ngecala, yasuka ndayibona iguquka ihlala phantsi, yawela indlela, yawela yesibini, yoma ngaphesheya. Mzomhle othandwa lilizwi likaThixo, xa ndisondela kumfo ndibuza uba kwenzeka ntoni na, wathi, "Ndiqhajukelwa litayi, ndithwala umthwalo omkhulu." Sihlobo sam ke esithandwa lilizwi likaThixo, yangumnqa le nto ngakumbi ngoba it's supposed to be worse. situation. Ndambuza uba wenze njani na, wathi kubekho into ethi mandinga-aplayi iibreaks, ngokuba ke nda-aplayi iibreaks iza kugcwala itruck. I must accelerate. Nabantu kakuhle na. Wathi lo mfo, nangoku ndibona uba amavili ayaphela, kodwa I told myself, othandwa lilizwi likaThixo, to maintain the momentum so that ndifumane a stability, I need not to brake but to accelerate. Sihlobo sam esithandazayo, hambani, hambani maKrestu, ngoba amavili angaphandle, akugqibile ngathi ukholo. UThixo adingayo ukuthi nalokuthi sele when you are swimming against the tide, uthi uThixo, don't slow down, accelerate, ngoba uThixo ukulindile ngaphesheya. Mfomhle othandwa lilizwi likaThixo, ndisacela loo nto ekuseni nje, nokokuba unamaduma ka-2025, yazi le nto, uThixo ukulindile ngaphesheya, ukulindile uThixo ngaphesheya. Eli lilizwi lenkosi. Ngoba sikelele futhi ngoku nangona phakathi. Amen. Sithandaze, nkosikazi.